Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nga ke muslime amuna ngalo gifuri fena na handingi dunia. Surtout my vidéo adressée à la Guinée population nama. Wonna falama menga saimu wo malirish. Menga saimu wo malife. Bien sûr, wonna fala wonondi. Menga saimu population maliri gifuri fema. Kono population nan fan lang amenge sai mali munsema wonta la omenge sai mali wonta kat munsema wonta omenge sai mali wondo wonwan wondo nahara déplacement inutile womba na la bafi une mini une fois ibere kharaha safunyira ou bien eau de javel ou bien gel hydroalcoolique. Wonna ife tongo nasa politique fe rumma. Wonna ife tongo nasa ethnie fe rumma. La Guinée fait birinto ina fala birin mais ma que c'est la politique. Afali politique fait mu fure fait tananga kel misilme. Wonkata ongombere so mbori yira alko ngai fure gire. Ntanna ham fala mala Guinée politicien be anu homme d'affaires ne nana kobi na ne yira. Ere bere so bore yira et sa gouvernement fari. Alko kianare noma di fure gire kianare. He munaraba birina doho e hawonna fala gouvernement amula manaki nga ke misilme. Umma kobi ka indi ne nana. Etan la e gouvernement mali. Etan la e fanga sa gouvernement fari. Et na politique femato, et na ethnie femato, et na fait femato. L'heure est très très grave. Munta kolon fena handanga mabel hôpital. Munta numire na mbori fari. E wali fe laptanine. Fena handanga mana en fay fana mumbe. Nga kel misilme. Et na fala be kinikinema. Anu fotana ya. Sebiri nabe beke yate muno yifure maîtriser de. Pe wonta Afrique on n'a maîtrisé de surtout la Guinée. Halibel hôpital matériel a manqué vraiment. Maximum na docteur yi gel hydroalcoolique manqué vraiment chaque fois parce que na max il en est chaque 3 ou bien 4 heures il ramassara. Be e muno manal badi. Ande nu keri na hansa hôpital be e nu nana hang haige gema wolle la na ana fasi wonta ngoya ana sabo na kia ni molindera wondan fara ba madi ya kel misilme womba déplacement inutile là-bas fait on siga mire khoni on sa dona on na fini na ifalera ni politique wayira on na bilu na gileri sinde bi nga do a khoni a hara e consigne falari menge sai na han falari consigne falari on ni raba on no mbere kha wonga maxa mais max fansa fe afala fe alo mini e fini modola la Guinée on maxa hali wo sa verandene max na oyara o banama max na ona sa moyara naki ala ne chaque 3 heures ben 4 heures wa masaha mais wota mona albama o bala fini modola nga ke misilme won kata wonga o mamengi sanyi mali o malude politique ne nana mari mahandi ina afini yete boyara ina afini sesha e o hunsa gouvernement ma o do tebdi kirina wa enkirim fala alko kiana o no ma yifure gedede ma africaine re a fa politique fina hanna kidima wala kidima après ay fure tambara mais gileri l'heure est très très grave. Won kata won nombera so mbore jira won ay fure jere nga kire misilme won na fala fe gouvernement amo madifi nga kire misilme won tanam fal la won menge say madish menge say muno ma biri malide hali fote bori bena ya muno ma biri malide nanam fala ya kos na hal laptani de na rabe e manque matériel la matériel muni yi anu fote bori na ya biri na be fe biri ya ba be gouvernement
ayambare yaiso pe wontan Afrique c'est muna wontan reyira ko wontan fara ba manti wonni ke wonna fara gouvernement munu sira ba fe e muji sende tawon mirira o ma leader politique nana kobli kanyi na o mabohima e fanlang e fangana jes au moins de ditan naba ira jeli tawon mirira ha balu tawon mirira e no mirina ni no mara badi mais museme e muti ngara badi museme dori e rahara afo gouvernement na ngai biri naba gouvernement muno biri mali de nga akeli misinmi o mfallang o nombera so mbore yira o ma leader politique in rena na mu sende ma répéter fima et tanal la e gouvernement mali e sa gouvernement fari anu o ma on da fait rena na kobi kayine na la tel que KPC Antonio Soare nyamuno abidim falade ne kolomba mu ne kolomba mais ne billa ebreso bor yira alors il y a population mali ne balu me yira wonkata wonga khinanira miskine hedo bori na ya kolom miskine na balu fe musone ya fa sare na mati alo gileri na kyan reki ikata irinala ala falari khorana ku kyanara wonkata wonga khinombora gi periode ku nga kene misinme man na han fala mo be odo ronye wera khara o ba déplacement inutile là-bas fait alors la Guinée ka déplacement inutile to fa woma on se gamiri ronye bansa on sa dorona on a fini politique ou fala fera o nabirin dangiler odo o ngonye on no na khara parce que in kedi ronye na sabore ronye if eta ma ka fure ne tama eta ma sana fure to mo sa so bore yira a fure sende malaki na hago anu moya muna wonyira wonda afike moya muna wonyira o ngai fure gire nata ngana fala obe moya kire na wonyira wo gouvernement nga consigne rame politique fe munara ethnie fe munara sese munara wonna tahli wo mayami abiri mbalangi nga kire misilmi wo kata wonga gouvernement consigne na fala wombe gouvernement ba docteur be na fala wombe wonga neiraba wonga no wombe reda khaler birin wonga o maxa wonyara inati be la so de mehira hetta humma itahu ikonyi kui obe i mouchoir nana itaha kui nga kile mislimi donc ndan no man ham fala dobe wonka ta wongo mbele so mbori hawo mo mbele so mbori wona diviser alo wona o mabo makanare hagifuri ma fala am minima kona agba manenga kile mislimi wonga febirin ça de côté wonga ethnie fait ça de côté wonga politique fait ça de côté wonga febirin ça de côté wonga fure finance suru allo wonga ennemi nanya il est invisible amutoma wala gi ennemi na hanna o mamre dongi dunyareki wonga gere wonga mbe so mbori wonga gere allo khina allo par exemple rebelle sur la Guinée am fala makaya afure na sa girma police na sa girma kisi na girma maniki na girma la Guinée armée ne girma na la Guinée armée fule na kui kisi na kui gerkse na kui toma na kui abiri na la Guinée armée kui donc il fure na kine hawo mo mbela so mbore yira wonga ethnie feluna wonga politique feluna o may jufure amma haminde nara gouvernement o mali choki wontana falla onno nyeta mali nga kel mislime onno nyeta mali madi wondo o ngonyi wondo nakhara wondo nakhara gouvernement consigne fioma onni raba nga kel mislime ndo onno ne raba na fe nana nyema onno ma yifure gerede nana nyema yifure no minde o matara yifure amufa nga kel mislime yifure mu fande nga fala obe mi fina ndangma be hôpital nta ko ina to nafla fe nakolo parce que nakolo nafla fe fe na hamma munu mirina na wol fe labtani lo kholo munu na hanna mun bol far lo kholo mun tanan khima mun tanan kilima donc atang wol fe hôpital ne fe na ndangi mana atakolo fe na ndangi mana fa gitele babe chaque fois mun na toma ndakele misilime gifuri afrique o muna ma ayfure bo ngoy o muna ma gere nga kili misilme ala won tangana ma ala ayfure siga yamane ma mihimu den ha
alha fure sa yire mi hemu den na alha bin tanga fure manga kele muslimi wonga febiri luna wonga mbela so mbore yira o gileri wonga fin ga kirin fa kirin na ga kirin fa kirin wonga fure gere wonga gifure ya mi ma wonga fure mi o ma ta nda kele muslimi parce que nta na hankon da fili nama surtout mabori hinara parce que mabori ala famma mabori moi ma fefe kobi aso nta mabori manga kele muslimi wonga ba wonga gali lu kifani nga kele muslimi o bela so bore yira wonga febiri luna wonga etni fe luna so se fe muya maninke fe muya kisi fe muya ya hanke fe muya toma fe muya fe muya nga kele muslimi politique fe muya wonkata gifena hanya fure fenara wonga finimi kirena wonga finalo migina kirena wombari hame kirena wombari nana no manya de wongi fure girema nanara salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.